Wakcha kay, la vida de un pobre. Paymi tayta Gonzalo. Él es don Gonzalo. Qhawariy uyachanta, tukuy punchawpa llaqllasqan, mana pipa qhawarisqan, llapa kamachikuqkunapas elección punchawllam napaykuyki taytay ninku. Kamachikuqña tiyaruspanqa qunqarun. Ichaqa llamk'asqantam mikunku, pisi qullqillawan rantiykuspa, manayá allinchu. Él es don Gonzalo. Miren, fíjense, observen su rostro labrado por el tiempo, olvidado, ignorado por todos, hasta las autoridades, solo en la época de las elecciones dirigen su saludo. Una vez asumido el cargo se olvidan, pero sí comen el fruto de su trabajo comprando con una miseria. Eso no está bien. Kaynam llamkan llapa llaqta runa mikunanpaq. Chaytam wakin kaq runakuna mana tantiyakunchu. Mana tayta Gonzalo tarpuptinqa, imatayá mikunman chay runakuna? Allinta waqaychasun llapa urqupi llamkaq wawqipaninchikkunata. Paykunaraykum allin mikusqa kanchik, ama qunqarusunchu. Así trabajan para que coman toda la gente de la ciudad. De eso no se dan cuenta algunas personas. Si no sembrara don Gonzalo, ¿qué comerían esas personas? Valoremos a nuestros hermanos y hermanas que trabajan en el campo. Es por ellos que somos bien alimentados. No nos olvidemos. Allpata rururachispankum suma-sumaq rurullanta llaqtakunaman apachimuwanchik pisi qullqillapaq. Qawariychik churinkunata warmichantapas yanaparinakuspan allin kawsayman apanakunku. Wawankunata tukuy imanaspa umanchan yachay wasiman qatispan, icharaq allin yachayniyuq kanman nispa. Icharaq kay punchaw manaña wakcha kachwan nispa. Haciendo germinar la tierra, solo los frutos de calidad nos envían a la ciudad para poco dinero. Fíjense a sus hijas y hasta su hermosa mujer, apoyándose entre ellas y haciendo mil cosas, manda a la escuela a sus hijos, con la esperanza de que mañana más tarde tengan una buena educación y pensando que ojalá algún día salgamos de la pobreza. Tayta Gonzalopa warmichan uwihankunata, wakankunata, kawallunkunatawan michiq qatichkan. Kay uywankunapas llaqta runakuna mikuchinallanpaqmi. Kikinkuqa manayá aychallantapas mikunkuchu. Ima sasachakuyninkupas tanichinallankupaqmi. Chaynam wakchapa kawsaynin. La esposa de don Gonzalo está llevando a pastar sus ovejas, vacas y sus caballos. Hasta estos sus animales es para la comida de las personas de la ciudad. Ellos ni su carne comen. Solo es para paliar sus necesidades. Así es la vida de un pobre. Mama María uwihanpa millwanta puchkachkan. Wawachantapas uñachanmantam yachachin puchkayta, amaña wakcha kay riqsinanpaq. Puchkaruspanmi qarinpaq kikinpaqpas warata munilluta awanqa, sumaq pachasqa purinankupaq. Qhatuman millwata apaptinpas manayá allintaqa chaninchakunchu. Qhaturuspanpas kachipi, azucarllapim tukurun. Siqu, munillu utaq walipaqqa haypanchu. Chaymi purun runaqa watan watan wakchalla. La señora María está hilando la lana de su oveja. También desde pequeña está enseñando a su hijita a hilar, para que ya no conozca la pobreza. Después de hilar, tejerá pantalón para su esposo y blusa para ella, y así estén bien vestidos. Cuando llevan la lana al mercado, las personas no valoran. Al vender también, solo al comprar sal, azúcar, se termina. Para zapato, blusa o fustán no alcanza. Por eso la gente del campo, año tras año, siempre pobre. Paymi Mama María. Ella es Doña María. Manaña urqupi allin kawsayta tarispanmi wawankuna yachay wasipi umanchakunanpaq llaqtaman ripukun. Mana imapi llamkapakuyta tarispanmi chay Inca Kola, Pepsi Cola llapallan gaseosa botillakunata huñuruspan qullqipaq qipichkan. Chay qullqiwanmi ayllunwan imallatapas mikunqa. Ancha sasam wakchapa kawsaynin. Ella es Doña María. Al no encontrar una vida digna en el campo, para educar a sus hijos se va a la ciudad. Al no encontrar ningún trabajo, juntando las botellas de Inca Kola, Pepsi Cola y todo tipo de gaseosas, está cargando para recaudar dinero. Con ese dinero, junto a su familia, disfrutarán algo de comida. Muy doloroso es la vida de un pobre. Wakin punchawñataqmi chay mina nisqanpi llamkapakun, socavón ukumanta mineral nisqanta hawaman hurquramuptinmi Mama Mariañataq akllan, hinaspa carretilla nisqanman churkuspan tanqan almacén wasikama. Haykapikamayá kayna wakchalla purisun? Hukninkaq punchaw kamachikuqkuna yuyariwachwanchuch? Ancha unanchaq taytanchikpas manayá wakchakunataqa yuyariwanchikchu. Otros días ayuda en las minas. Después que hayan sacado los minerales del socavón, ella escoge los minerales y recoge a la carretilla para llevar hasta el almacén. ¿Hasta cuándo caminaremos así de pobres? ¿Algún día nos recordará las autoridades? Hasta nuestro Creador no se recuerda de los pobres.